Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bidinil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadirin para pemirsa, wabil khusus mahasantri Mahal Jamiah Yayatul Waqqaf yang berbahagia. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat, diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala masih bisa ikut dalam kajian kitab Nashaikhul Ibad ini untuk mengaji, membaca, mengurai kalimah-kalimah hikmah dari para asar, para sahabat Nabi, para tabi'in, juga dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita lanjutkan materi kita terkait makalah yang ke-16 ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukurlah lana wa lakumul Fatihah. Alhamdulillah min syaitanir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi ibadihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi maqalah pengucap asadisata asyarata kang nomor 16 iku kila den dawaken apa anna syahwata temen setune syahwat iku tusayyiru ndadeaken apa syahwat al muluka ing pira-pira raja, ndadeaken abidan ing kawula. Fa inna man mongko temen setuhune wong iku ahabba demen sapa man sayan ing suwiji-wiji, fa wa mongko utawi man iku abaduhu kaulane, iku abaduhu dadi kaula utawa budake syai. Makalah yang ke-16 ini juga qil, artinya diucapkan oleh orang yang tidak disebutkan pengucapnya. Nah, jadi ketika kita menyitir sebuah makalah, kita tidak jelas bahwa makalah itu siapa pengucap pertamanya, maka kita bisa mengatakan qil. Atau kalau kita yang ragu misalkan biasa ada kata-kata al-hadis au kama qol, al-hadis au kama qol. Kalau kita tidak jelas, tidak yakin, ya nggak usah diucapkan siapa pengucapnya, ya qil gitu aja, Nah, cuman siapa yang mengkilkan itu juga perlu diklarifikasi. Dia amin dah, dia dapat dipercaya atau tidak. Kalau di sini katakan kil, ya pengarang kitabnya ya amin. Dikatakan bahwa sesungguhnya syahwat atau hawa nafsu tusayyirul muluka abidan, dapat menjadikan seorang raja
atau seorang yang penguasa itu menjadi budak, ya, menjadi budak. Anna syahwata tusayyirul muluka abidan. Syahwat, nafsu, keinginan itu bisa menjadikan raja atau bisa menjadikan seorang pemimpin itu menjadi budak, ya, menjadi budak. Kemudian ada kata yang sangat masyhur sering kita dengar, man ahabba syai'an fahuwa abduhu. Man ahabba syai'an fahuwa abduhu. Barang siapa yang menyukai sesuatu, maka pada hakikatnya dia itu budak daripada sesuatu itu, ya, sesuatu itu. Jadi hawa nafsu itu menjadikan budak, menjadikan hamba terhadap sesuatu, terhadap orang yang mengunggulkan hawa nafsu itu, ya, mengunggulkan hawa nafsu. Misal kita punya motor, saking cintanya kepada motor, ya kita bisa menjadi budaknya motor. Awan isu sore nyerpeti ngumbah. Punya mobil, punya sesuatu yang berharga, ya awan isu sore ngumbah. Punya HP, awan isu sore jogo dan sebagainya. Maka kita akan menjadi budak daripada sesuatu yang kita sukai itu. Ini masih ada kaitannya dengan Zahid kemarin, orang yang tidak suka Zaid di dunia, tambahan di dunia, hanya sesuatu yang qadar hajatnya saja yang dibutuhkan. Jadi siapa saja yang menyukai sesuatu, maka pada hakikatnya dia itu bisa menjadi budaknya, ya, budaknya. Maka ada syair atau apa itu, apa kaidah syair itu ya, yang berbunyi apa itu, al khurru abdun intoma wal abdu khurrun inqana. Al khurru abdun, orang yang merdeka itu pada hakikatnya bisa menjadi budak. Intoma, apabila dia toma. Toma ini ya, mengharapkan sesuatu yang memang dikuasai oleh hawa nafsu. Wal abdu khurun, dan budak itu bisa menjadi orang yang merdeka. In qona, apabila dia menerima, qanaah, menerima, ya, menerima dengan ikhlas. Sama, anna syahwata tusayyirul muluka abidan. Ya, penyebab utamanya adalah syahwat, ya, syahwat yang sering kita bahasakan dengan yang paling sederhana, paling familiar itu ya suka, cinta, gandrung, ya, itu yang paling berperan adalah syahwat. Wasobru utawi sobar iku yusayyirun dadekaken apa sobar al abida ing budak mulukan ing raja. Kebalikan li'annal abda, krana temen setuhune kaula bisobri kelawan sobare, sekelawan sebab sobare abet iku yanalu merkoleh sapa abet maing perkara yuri tukang karep sapa abet. Sabar itu bisa menjadikan seorang budak menjadi raja. Sabar itu bisa menjadikan seorang budak menjadi raja, ya, menjadi raja. Kenapa? Karena budak dengan kesabarannya dia mampu memperoleh apa yang ia inginkan, ya, mampu memperoleh sesuatu yang ia inginkan. Dengan apa? Dengan kesabarannya.
maka suatu saat bisa dia menjadi seorang yang berkuasa, ya, seorang yang berkuasa. Kita lihat alataro ono to ora ngerti, ora ningali sapa sira, ai ala yasilu tegese ana ta ora teka apa ilmu ka ilmu sira ila kisati sayyidina marang ceritane bendoro kita al karimi kang mulya ibnul karim Yusufa rupane Nabi Yusuf as-siddiq kang banget bener ibni Yakub kang dadi putrane Nabi Yakub as-saburu kang akeh sabare ibni Ishaq kang dadi putrane Nabi Ishaq al-halimi kang aris ibni Ibrahim kang dadi putrane Nabi Ibrahim al-khalili kang den kasihi al-awahi kang akeh baline alaihimussalam wa Zulaikha lan Zulaikha. Apakah engkau tidak pernah mendengar atau tidak ingatlah ceritanya Sayyidina Yusuf bersama Zulaikha. Fa innaha mangko temen setune Zulaikha iku ahabbat demen cinta sapa Zulaikha Sayyidina ing bendera kita Yusuf rupane Nabi Yusuf nihayatul hubbi kelawan katok-katoke seneng utawa full cinta mati apa ya bahasanya nihayatul hub uhibbuki nihayatul hub wis pol gaduh wa utawi Nabi Yusuf iku yasbiru sabar sapa Nabi Yusuf ala makriha ing atase rekodayane Zulaikha wa adiyatiha lan nggawe larane Zulaikha. Kita melihat ceritanya Nabi Yusuf dengan Zulaikha, ya. Zulaikha seorang pemimpin, ya, permaisuri atau seorang yang sangat mencintai Yusuf. Namun Yusuf dengan kesabarannya mampu menghadapi bujuk rayu tipu daya dari Zulaikha. Dari Zulaikha. Maka akhirnya dengan kesabarannya Yusuf bisa menjadi orang yang mulia, orang yang mulia. Sekali lagi, anna syahwata tusayyirul muluka abidan wasabaru yusayyirul abida mulukan. Syahwat, keinginan dan kesenangan itu akan mampu menjadikan hamba, menjadikan budak, ya, pada orang yang mulia, orang yang merdeka. Kenapa? Karena dia terlalu mencintai sesuatu. Sebaliknya ketabahan dapat menggapai sesuatu yang dia maksud dengan derajat yang paling tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utai maqalah as-sabi'at ta'asyarata kang nomor 17 iku kila den dawuhaken apa tuba ilahiri. Ini juga kil, ya, kil. Tuba bejo kemayangan atau bejo banget. Tuba ay al khairu al kathiru ay al khairu tegese kebagusan, kebaikan al kathiru kang akeh. Liman kedue wong kana kang ana
apa aklu akale man ana iku amiron dadi raja ratu, jadi pemimpin atau jadi penguasa dari penguasa. Bi ayu ketada gambare kelawan yen to den nut apa bimuradi aklihi kelawan karpe akale man al kamili kang sempurna. Al kamili kang sempurna. Wa hawahu lan ana apa hawahu. Wa hawahu lan ana apa hawa nafsune man. Ai mailan nafsi tegese condonge nafsune man ilama maring perkara la tastahihi kang ora pengin apa nafsu ing ma min ghairi ta'iyati syar'i saking ora ana pengajake syariat. Min ghairi ta'iyati syar'i saking sakliyane pengajake syariat. Saliyane pengajake hukum syariat. Iku asiron terpenjara, terbelenggu. Ay mamnu'an tegese den larang mindalika saking mengkono-mengkono malatastahihi. Makalah yang ke-17 ada yang mengatakan tuba liman kana akluhu amiran wa hawahu asiron. Berbahagialah orang yang dapat menjadikan akal sebagai raja, sedangkan nafsunya dijadikan sebagai tawanan. Ya, nafsunya dijadikan sebagai tawanan. Jadi cukup membahagiakan bagi seseorang yang mampu menjadikan akal al-kamil, di sini dikatakan akal al-kamil, bukan akal-akalan. Akal al-kamil mampu menjadi pemimpin dalam setiap tindakan. Ya, dalam setiap tindakan, bukan hawa nafsunya. Hawa nafsu menjadi tawanan. Ya, menjadi tawanan agar bisa mengontrol. Akal mampu mengontrol hawa nafsunya. Karena ada satu hadis itu, kalau saya tidak salah, al hadis auka maqal khufatil jannah bil makare. Ya, jadi surga itu dikelilingi dengan sesuatu yang dibenci. Ya, dibenci oleh apa? Oleh nafsu. Dibenci oleh nafsu. Khufatil jannah bil makari. Khufatin nar bisyahwat, atau gimana itu bahasanya? Ya. Sesuatu yang menjadi jalan ke surga itu dikelilingi dengan sesuatu yang tidak mengenakan, tetapi sesuatu yang neraka itu dikelilingi sesuatu yang sesuai dengan hawa nafsu, mengenakan. Makanya kalau kita termasuk orang yang mampu memposisikan hawa nafsu itu sebagai tawanan, hawa nafsu itu sebagai sesuatu yang mampu dikontrol oleh akal kita, maka bejo kemayang, tuba. Dan itu tidak gampang. Menjadikan akal sebagai raja itu nggak gampang, ya, nggak gampang. Kenapa? Karena bujuk rayuan hawa nafsu yang
pertemuan kemarin, hawa nafsu itu adalah musuh yang paling kuat. Kalau ada orang mengatakan bahwa ada musuh yang paling kuat dibanding dengan diri kita sendiri, yaitu hawa nafsu, berarti orang itu belum mengenal dirinya secara sempurna. Karena apa? Musuh yang paling kuat itu ya hawa nafsu yang ada di dalam diri kita. Maka untuk menjadikan hawa nafsu sebagai tawanan di atas pemimpin atau di atas pimpinan, atas kuasanya akal, itu juga tidak gampang. Butuh melalui proses, ya, proses. Termasuk harus sering-sering menerima nasihat al-hikmah, ya, kata-kata hikmah itu juga harus hatinya. Apabila dia punya hati yang lembut, ya, maka dia akan mampu menjadikan akal sebagai raja dengan kecerdasan, kesempurnaan akal. Sekali lagi di sini dikatakan bimuradi aklihi al-kamil, bukan cuma sebatas akalan saja. Wa wailun lan utawi kerusakan, ai halakun tegese rusak, syadidun kang banget, liman keduwe wong kana kang ana apa hawa nafsune man, ana iku amirun dadi raja utawa ngrajani. Bi arsalah gambare kelawan yen to ngumbar sapa man ing nafsu ila mustahayatiha maring pira-pira perkara kang den pingini nafsu. Wa akluhu lan ana apa akale wong iku asiron den belenggu, den penjara. Ay mamnu'an tegese den cegah min nahwit tafakuri saking seumpamane mikir fini amillahi ing dalem pira-pira nikmate Allah taala halih mulwur sapa Allah wa fi adamati lan ing dalem keagungane Allah. Kebalikannya, ya, celakalah orang-orang yang menjadikan hawa nafsu sebagai raja dan akal sebagai tawanan. Celaka, kebalikannya. Orang yang mampu menjadikan akalnya sebagai tawanan, artinya orang itu tidak ada kesempatan untuk berpikir, bertafakkur, ya. Tidak ada kesempatan tafakkur, nyaris tidak ada kesempatan untuk meluangkan waktu tafakkur, ya, tafakkur. Toh kalaupun dia terbesit dalam tafakkurnya sekilas, ya, dia langsung dikuasai oleh hawa nafsu, ya, hawa nafsu. Namanya saja orang yang dipenjara, maka dia tidak akan kuasa, ya, tidak akan kuasa. Sekuat-kuatnya ya dia hanya molet kanan, molet kiri saja. Akal juga seperti itu, kalau sudah di penjara ya molet kanan, molet kiri saja, ya. Na'udzubillah. Makanya kita sering-sering untuk memfungsikan akal kita, latihan agar tidak terjadi belenggu dalam akal kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utai maqalah atsaminata asyarata kang nomor 18. Kila iku kila den dawaken man utawi sapane wong iku tarokan ninggal sapa man adzunuba ing boro-boro dosa. Roko mongko tipis apa kalbuhu, roko mongko lembut apa kalbuhu atine man. Fayak balu mongko nrimo apa qalb an-nasihata ing nasihat, wa yahsya'ulan khusu apa kalbu laha maring nasihat.
laha maring nasihat. Makalah yang ke-18 dikatakan bahwa siapa yang meninggalkan dosa, ya, barang siapa meninggalkan dosa maka hatinya akan lembut. Nah, terkait dengan materi tadi, mereka yang meninggalkan dosa, perbuatan-perbuatan dosa ditinggalkan, maka dia hatinya akan lembut. Hati lembut itu apa? Fayak balun nasihat wa yasha'ullah. Dia mudah menerima nasihat. Artinya gampang menerima nasihat, gampang tuturani, ya, tuturane gampang. Tidak mudah membangkang, ya, tidak mudah dengan tulus dia akan menerima nasihat agama. Bukan hanya mendengarkan tapi juga mematuhinya, ya, mematuhinya. Waman lan utawi sapane wong iku taroka ninggal sapa man al harama ing perkara haram fil mat'umi ing dalam perkara kang den pangan wal malbusi lan perkara kang den nggo den pake wa ghairihi malan saliyane malbus wa akalalan mangan sapa man al halala ing perkara halal sofat mongko bening jernih apa fikratuhu pikirane man ala masnu'atillahi ing atase pira-pira perkara kang den gawe Allah taala halim luhur sapa Allah ala adalati kang nuduhaken ala ihya illahi ta'ala ing atase oleh nguripake Allah taala al khalqa ing makhluk ba'dal mauti ing dalam sause mati, ya. Wa ala wahdatihi lan ing atase suwijine Allah taala halim luhur sapa Allah wa qudratihi lan kuasane Allah wa ilmihi lan ilmune Allah, ilmunya Allah. Barang siapa yang meninggalkan, ya, meninggalkan perkara haram. Apa perkara haram itu? Bisa juga makanan, bisa juga pakaian yang kita pakai, ya. Maka hati kita itu akan jernih, ya, jernih. Pikiran kita akan jernih. Sofat fikratuhu, ya, jernih. Sofat fikratuhu ala masnu'atillah. Pikiran yang jernih, dia akan dengan cemerlang bisa mengkaji ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan mudah berpikir, ya, mudah berpikir. Kalau dia mudah berpikir, suatu saat dia akan mampu meyakini bahwa Allah itu benar-benar kuasa. Jadi keyakinan yang muncul dari orang keyakinan yang muncul itu bukan hanya doktrin nantinya berdasarkan tafakur bahwa Allah itu benar-benar kuasa, ya, benar-benar kuasa. Ya, kita harus meninggalkan makanan yang haram. Makanan yang haram. Ada perbuatan dalam cerita itu seorang yang suka mendem, suka minum-minuman keras dan suka berjudi. Anaknya menjadi seorang yang alim. Anaknya menjadi orang yang alim. Kemudian dipertanyakan, kok bisa kamu menghidupi anak dengan harta seperti itu, kok anakmu jadi alim? Apa jawabnya? Ternyata orang itu tidak pernah memberikan satu cuil pun barang haram kepada mulut anaknya. Karena dia judi itu hobi. Sehingga ketika judi, uang judi itu dikhususkan dan tidak pernah dibawa masuk rumah. Diletakkan di mana? Di belakang rumah, didebok wit gedang, ya, didebok dengan wit gedang.
nanti dimasukkan di situ. Tidak pernah dikasih makanan haram. Ya, makanya kalau kita mau pikirannya jernih, jangan sekali-kali makan makanan haram. Ya, jangan sekali-kali makan makanan haram. Mau, karena dengan meninggalkan makanan haram, pikiran kita menjadi cemerlang, mudah untuk berpikir, mudah menemukan solusi. Wadhalika utawi mengkono tafakur iku bi an ta'amala kelawan yen to ngangen-ngangen sapa man difikri kelawan pikirane man wa tadabbaro lan ngangen-ngangen sapa man bi akli kelawan akale man anallaha ing temen setune Allah taala halimul luhur sapa Allah iku khalaqahu ndadeaken sapa Allah ing man min nutfatin saking mani firrohmi ing dalam telanan. Nah, ini apa yang dimaksud berpikir, tafakur ala masnuatillah, ya. Kita diarahkan di dalam kitab ini, diarahkan untuk berpikir, bertadabbur terhadap proses penciptaan manusia, ya, proses penciptaan manusia. Termasuk nanti proses kehidupan kita siang malam, rembulan, matahari, bagaimana dia beredar, agar pikiran kita mampu untuk menemukan bahwa Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah benar-benar yang berkuasa. Bukan hanya doktrin semata, tapi kita meyakini dengan adanya bukti hasil pemikiran kita. Maka di sini diarahkan ke sana, ya, diarahkan ke sana. Faja'ala mongko ndadekake sapa Allah ing nutfah alaqatan ing getih kempel, summa mudghatan mongko nuli ing daging kempel, summa khalaqa nuli ndadekaken sapa Allah minna saking mudghah lahman ing daging wa adhaman lan balu wa urukon lan otot-otot wa asoban lan urat-urat wa sakolan bedah sapa Allah lah krana maring asob sam'an ing pengrungu, ya, dari otot, dari urat-urat itu menjadikan pendengaran wa basoron lan peningal wa atuan lan pira-pira anggota summa sahala nuli gampangake sapa Allah al khuruja ing metu lil janini kedue bayi min badani ummi saking wetenge ibuke janin, ya, saking wetenge ibuke janin sehingga nanti bisa keluar dengan lancar. Wa alhamahu lan meruhaken sapa Allah ing janin irtidha athadi ing nyusu pentil. Jadi bayi secara otomatis punya naluri nggone nyusu iki ning ndi, ya, ngerti. Siapa yang mengertikan? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ja'alau lan dadekake sapa Allah ing janin fi awalil amri ing dalem kawitane perkara bila asnanin kelawan tanpa untu. Maka Allah menjadikan dia lahir tanpa ada gigi, ya, orang duwe untu, is ompong. Thumma ambata mongko nuli nukulake sapa Allah lahu maring janin al asnana ing boro-boro untu. Nah, kemudian dimunculkan, ditumbuhkan untune, gigine ditumbuhkan. Thumma asqata mongko nuli merotolake sapa Allah ing asnan wa azala lan ngilangake sapa Allah ing asnan ida sab'i sinina ing dalem dalikane umur 7 tahun. Suma danuli balekake sapa Allah ing asnan marotan kawan ambalan ukhra kang meneh. Jadi ketika ada anak kecil sing wis untune metu kemudian apa lek ngarani
ompong utawa kakean mangan es krim utawa kakean mangan apa ompong kuwi wis normal normal ya normal umume ya ngono kuwi bocah di sini dikatakan ya didukulne terus kemudian diprotoli terus kemudian diudukulne maneh wa ja'alan dadekake sapa Allah taala halim luru sapa Allah ahwalal abdi ing pira-pira tingkahe kawula mutaghayyiratan ing owah berbeda-beda min sighorin awit saking cilik ila kibarin maring tuwek. Jadi perbuatan bocah cilik ning wong tuwek iki yo berbeda-beda. Cah cilik ana sing nganyelne, engko cah cilik nyenengne, suwe-suwe nganyelne, mari nganyelne penak diatur, mari penak diatur suwe-suwe gede nganyelne maneh, tuwek angel diatur maneh. Wa min sababin nan saking enom ila haramin maring pikun, ya mulai ganteng, tuwek, elek, ada perubahan yang cantik imut-imut, kemudian nanti menjadi tua pol-poli ya pikun, ya, imut-imut pikun, ada perubahan. Ada satu dulu pernah dikasih tahu guru saya, lek ora pengen pikun sering-sering maca Quran, insyaallah ora pikun. Ya. Wa min sihatin dan saking waras ila sakomin maring loro, kadang sehat kadang loro ya, kadang sehat kadang loro. Perubahan itulah ya, perubahan itu yang menjadikan stimulus kita untuk berpikir ya, stimulus berpikir. Kalau kita meninggalkan perbuatan haram, kita meninggalkan makanan yang haram, maka kita akan dimudahkan untuk memikirkan itu. Stimulus itu lancar. Ada semacam tahapan-tahapan yang mudah untuk ditemukan oleh akal pikiran. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah halabda ing kawula kula yaumin ing saben-saben dina yanamu bis ing bisa turu sapa abet wis taiki dulan bisa nglilir sapa abet. Dadekne iso turu, iso nglilir, ya kadang angel turu, kadang angel nglilir. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono matkur ya ja'ala Allah tadi, ja'alal abda kullayamin yanamu yastaghithu lan sadundure. Suruhu utawi rambuté abet wa adfaruhu lan pira-pira kukune abet kulama sakota ing dalem semangsane gugur apa kul minha saking suur wa adfar roja'a mongko balekake sapa Allah ilama maring barang kana kang ana apa mah kana kang tinemu apa mah ya rambut enek sing merotol, kukune enek sing merotol, kadang bocah cilik senengane dolanan ning kukune jempolane ngono ireng-ireng regete. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono matkur alailu utawi wengi wan naharu lan rino awan iku yatana wabani kang gentenan apa lail wan nahar ulama dhaba ing dalem semangsane lunga apa aduma salah sijine lail wan nahar jaa mongko teko apa ala kharu ka meneh. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono matkur asamsu utawi srengenge wa nujumu lan lintang bintang wa sahabulan sahab mega utawa awan wal matoru lan udan kula ya sekabehane sames wa nujum wa sahab wal mator iku taji uteka apa kuluha wa tadhabu lan lunga apa kuluha. Jadi bahan untuk berpikir, enek matahari, enek bintang, enek mendung, enek udan, kadang teko kadang lunga, tinteni ora teko, ora tinteni, ora
Padha ora teko. Wa kadzalika lan kaya mengkono mazkur al qamaru ta rembulan iku yamah yan mahiku apa yan mahiku iku yan mahiku kula syahrin melau klebu apa komar kula syahrin ing saben-saben wulan sumayataka malu nuli nyempurnake apa komar sumayan mahiku nuli klebu apa komar utawa busa. Wa kadzalika lan kaya mungkon-mungkon mazkur al kusufu tawi grana li syamsi kedue srengenge wal qamari lan rembulan iku haitsu yadhabu sekirane lunga apa dau padang minuma saking syams lan qamar sumaya utu nuli bali apa dau ana gerhana matahari ana gerhana rembulan peteng kodiluk padang wis ngono kuwi lah. Wa kadzalika lan kamun mazkur al ardu ta bumi iku takun ana apa bumi apa aret ana iku basit ya bisatan garing sumayum bitu nuli nukulake sapa Allah fiha ing dalem bumi annabata ing pira-pira tukulan ya musim kering musim semi sumaya dapu mongko keri-keri ilang apa nabat minda saking bumi fatautu mongko bali apa bumi ya bisatan halih garing tumatum bitu nuli nukulaken sapa Allah marotan ing dalam ambalan ba'da ukhra ing dalam sause ambalan kang weneh yes. Garing subur balik neh falati mongko utawi zat qadara kang kuwasa sapa Allah ala dalika ing atase mengkon-mengkon mazkur kabeh kuliya sekabehane tali iku qadirun kuwasa ala ihya ilmu ta ing atase nguripaken wong kang pira-pira wong kang mati ba'da fanaihim ing dalem sause rusake mauta fil ardi ing dalem bumi fa'alal abdi mongko tetep ing atase kawula ayyubthira ngene fa'alal abdi mongko iku tetep ing atase kaula ayyukthira utawi yen to ngekehaken sapa abet al fikra ing mikir fi dalika ing dalem mengkono-mengkono mazkur hatta yaqwa hingga kuat apa imanuhu imane abet bil baksi kelawan dentangeaken saking kubur badal mauti ing dalam sause mati wayak lamulan ngerti sapa abet anallah ing temen sedune Allah iku ya ma'athuhu nangiaken sapa Allah ing abet wa yujazihi lan bales sapa Allah ing abet bi amali kelawan boro-boro amale abet fa'ala qadri kuwati imani mongko ing atase sak qadar kuwate utawa sak ukurane kuwate imane abet bidzalika kelan mengkono-mengkono mazkur ya jtahidu ngati-ngati sapa abet fi taati ing dalem taat wa jtina bil mukhalifati lan ngedoi pira-pira perkara kang mulayani li syar'i maling syara itu sebagai gambaran untuk berpikir memfungsikan pikiran kita setelah kita meninggalkan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, makanan, pakaian, tempat dan sebagainya. Maka kita dikasih sama musonif di sini dikasih gambaran-gambaran untuk berpikir agar nantinya kita menguatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena wa ya'lamu anna Allah yab'atsu wa yujzi bi amali, kita nanti akan dibalas oleh Allah, dihisab oleh Allah sesuai dengan amal kita, dan amal itu nanti disesuaikan dengan qadra quwwati imanihi.
sesuai dengan keimanannya. Keimanan nantinya akan berwujud pada sejauh mana kita berusaha untuk taat, sejauh mana kita meninggalkan perkara-perkara yang ditinggalkan oleh Allah perkara-perkara yang melanggar syariat Islam. Ya, sejauh mana kita giat taat, sejauh mana kita giat meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin para mahasantri Ma'atal Jamiah Yayatul Agung, saya kira hari ini bisa kita cukupkan. Semoga apa yang kita pelajari hari ini bisa membuka pikiran kita, membuka akal kita untuk senantiasa berpikir akan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, hingga kita mampu meningkatkan keimanan kita sehingga terwujud ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Wal afu minkum wal maqalatu tasyata asyara wa wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.